Galing. Isa pa. Isa pa. Galing ah. Isa pa. Ay, galing ah. 5 beses. Sige, bilang. 1. Isa pa. 2. Oh, 2. Agad dalawa ka lang pala eh. Sige ba, ulit. 1. Hindi na makakaalit yan. Nabasa tuloy. Oh. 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 Sige. Oh, so ano magagawin mo ngayon? Hindi ka makaalis. Nakarating ka dyan eh. Ibig sabihin makakaalis ka. Sige na, alis. Tama daw yun. Oh, nangyari sa'yo?